Kam chibynta ka World Music Day ka West Jaintia Hills District leh ha ka 21 tarik uni u bnai da chimbynta lang ko wow pynemburom ya kani ka sngi ha Mynthong District Library, ya kawa da pynman da ka office u Deputy Commissioner chirup i krehlang ka District Society for Arts and Culture West Jaintia Hills District. Ha kani ka sngi pynemburom kiwa em sap hei chad i rwai ha deilang ki tiar tem tiar put yong rim wa kiwa katkam ka juk katni da mih ki ha rynsan wow e yei rwai i chad tynre, kamjooh i rwai katkam ka juk katni wa kynthup u Kenneth Anderson Yakai, u Armanki Nikhla, ka Kynhun Padu Blosi, ka Lins, ka Rophilang Lyngdoh, ka Seiñ Kyntu Seiñ Raij 12 Dolloi, ka Nongtalang Rongkhla Troupe, ka Chandanga School Music Harmonium Traditional and Fusion Music Group, na ka kynhun u Player Suna, neite kiwa mihkhmat na ka Government Boys Higher Secondary School, na ka Kiang Nangbah Government College, ka Thomas Jones Synod College, wa kiwi. Da em leh i pynyoo rong ya ki tiar tem tiar put tynre kamjooh i pynyoo rong ha rynsan ya ki riam ki bait tynre wa em jar jar i yumut, deiwa sap ki khynlood ha ki tæ mih pynyoo ki ha rynsan.